Имән, Рауил Бикбаев. Япрак кына ярыр саҡтарында ҡаты ҡырау һуҡты имәнде. Ҡырауҙан һуң имән ҡырыламы? Бөрөләре генә ингәнде. Йәйен тағын шул юлдарҙан үттем. Йәшел сатыр ҡорған бар ағас. Тик имәндәр генә ҡороп ҡалған. Тик имәнлек кенә яланғас. Тәбиғәттең ҡағиҙәһе ябай. Ҡайһы берҙә уның сере юҡ. Бөрө кипһә, тамыр ниңә кәрәк? Тамыр кипһә, ярылыр бөрө юҡ. Бер уйлаһаң, минең тамырым да еткән ерҙең 7 ҡатына, тоташа атай нигеҙенә, ватанымдың һәр бер ташына. Өҙөлдөмө ошо тамырҙарым, йыраҡҡа был ҡалыр һыуынып. Кеше 7 быуынын ғына түгел, онотмаһын 70 быуынын. Сибай, Буранбайҙар телдән төшһә, үткәнемдән ниндәй ҡот ҡала. Тупраҡтан һут эсер ағас кеүек, тыуған тарихымдан һут алам. Әле олон булып япрак ярам, әйләнермен бер көн тамырға, ерҙә кермәгәндә бөрләргә, яҙһын имен аман ҡалырға. Йәнем әсер баҡтың имендәргә, тәбиғәттең моңһоҙ эшенә, бөрөләре тыуған имән күреп, ҡалмай әле ярай кешеләр. Имәнлек тын, бында ҡош һайрамай, хәл йыйырға ҡалмай бер бәндә. Буя, теле ҡороп әйтер һүҙҙе, әйтә алмай ҡатҡан имәндә.